Hamutuk hela All About Life ka A2L no mós Zuzu and Friends. Ita hakat ba iha segmentu segundu nian. Iha segmentu segundu ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantór ida, rua, kantór rua ya, sista. Kantór primeiru nia ita bele dehan katak idade ki'ik hela, i depois ita-nia kantór segundu ne'e, kantór ida mak senior ona. Ya, sé mak sira, ya, ita iha Jope no mós Jenik Travolta, ne'ebé mak sai hanesan special guest ba iha eventu happy hour ne'e. So, sista, hakarak haree sira-nia performance iha eventu happy hour nian, tuirmai, let's check it out. Thank you, sista. Haksolok tebes tanba sei nafatin ho ami iha sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Iha sista, nafatin iha eventu happy hour ho artista rai-laran ne'ebé anima ona ita iha fim de semana foin lalais ho sira-nia performansia iha palku. Sista, segmentu daruak iha Jope no Jenik Travolta, kantór na'in-rua ne'ebé sai hanesan special guest ba konsertu ida-ne'e, sente kontente tanba bele iha oportunidade sa'e palku hodi hananu no diverte audiénsia sira hotu ho sira-nia lian ne'ebé mak furak. Nu'udar kantór ho lian ne'ebé furak, Jope no Jenik sente orgullu no kontente tanba hetan konvite husi event organizer atu bele kompleta konsertu ho sira-nia múzika. Ho performansia ne'ebé sira hatudu ona iha eventu happy hour, simu ho entuziazmu husi audiénsia sira hotu. Jope ho idade ne'ebé ki'ik hela, maibé bele halo ema barak monu ho nia lian ne'ebé furak tebes ho nia karizma ne'ebé iha. Ho múzika cover ne'ebé Jope hananu iha eventu happy hour, halo audiénsia sira sente anima no entuziazmu tebes ho nia hananu. Inklui mós ho Jenik Travolta ne'ebé mak hanesan kantór senior ne'ebé anima mós audiénsia sira hotu ho nia múzika. Ha'u sente kontente tanba hira ha'u simu konvite husi komisaun organizadór, husi maun Musila, fó konvite mai ha'u no ha'u bele mai partisipa fatin ida-ne'e. Hai Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Jenik Travolta, iha domingu kmanek ida-ne'e. Oke guys, sira, ha'u agora iha ne'e, ba tanba hetan mós hanesan, sira, konvite ida iha CEO or event organizer, atu bele mai anima iha eventu happy hour ka konsertu. Sista, ko'alia kona-ba benefísiu saida mak sira hetan iha eventu ida-ne'e, tuir Jope no mós Jenik Travolta hateten katak, importante ba sira hodi bele hatudu fali sira-nia stage performance, liuhusi hananu iha eventu ida-ne'e, mak hanesan ona benefísiu no oportunidade boot ba sira. Atu audiénsia sira bele sente enjoy ho sira-nia performansia. Tempu bele troka. Anyway, ha'u-nia Reaction maka feel happy, ba tanba kleur long, long time la sai, certain la sai stage, ne'ebé, you know, I feel very happy. So that's it. Benefit ba ha'u dehan katak ha'u la hetan, ha'u-nia benefit ne'e só bele anima de'it ita-boot sira hotu. Mãe bela, ó ha'u-nia domin. Ne'ebé mak sei nafatin hein ba de'it ó, ba de'it ó. Ba sentimentu, ha'u sente kontente tebes. No bainhira ha'u mai partisipa iha fatin ida-ne'e. Ho situasaun ne'ebé ita enfrenta durante tinan ida resin, tuir Jenik hateten katak ita labele suspira iha guys, tanba ne'e moras ne'ebé globál. Ema hotu-hotu sofre ho situasaun ida-ne'e, tan ne'e Jenik fó hanoin mai ita hotu atu enjoy ho moris ida-ne'e. Sosista, labele moris de'it iha tristeza nia laran. Koko atu halo buat ruma hodi bele enjoy, hanesan tuir eventu sira hanesan eventu happy hour ida-ne'e. Anyway, ha'u-nia sentimentu maka depois de ita hotu-hotu ultrapasa tiha situasaun ida ne'ebé ke ita hotu enfrenta ba, hanesan kantór ida, sente di'ak ba tanba depois de long time la sai stage, espera katak ho eventu ida-ne'e bele fali hanesan, bele fali eziste fila fali, bele bá to'o iha oin. Espera katak ita-boot sira hotu, liuliu ita-nia komunidade iha Dili, atu bele enjoy fila fali ho prezensa ami-nian. Anyway, situasaun ida ne'ebé ke ita hasoru agora daudaun ne'e, hanesan karik, hanesan laloran. Boot, kada vez neineik. Maibé ita hotu tenke fuan boot ba tanba ida-ne'e umanidade, humanity. Ne'e duni, ita labele buat ida sá hodi ita-nia buat ne'ebé ke ego, atu bele halo fali ema hotu bele hanesan, nia sente hanesan sofre. Ha'u-nia hanoin katak ita hotu-hotu enjoy de'it, ba tanba ida-ne'e, pandemia ida-ne'e globál. Ne'ebé enjoy de'it, la presiza buat ida hanesan mengeluh, Indonézia karik dehan katak la presiza mengeluh. Enjoy de'it, guys. Bele ajuda ha'u, refrão. Ha'u. Ha'u sente kontente tanba wainhira ha'u tun iha palku leten. Ha'u tun iha palku leten, no ha'u sente kontente tanba wainhira ese liután ha'u-nia talentu ida-ne'e, no mós ha'u bele promove ha'u-nia talentu. Esperansa ba oin, ha'u hakarak atu cover tan, no mós ha'u hakarak múzika rasik. Sei mak sei lori. I asiste espera mós katak Jopen nia performansia iha Happy Hour bele halo nia koñesidu liután. Atu nune'e bele promove nafatin nia talentu iha konsertu sira. Nune'e mós Jopen hatete ona katak sei realiza tan múzika cover no nia múzika rasik. Asiste, ita hotu nia dezeju ne'ebé di'ak nafatin ba Jopen. Iha nafatin espíritu hatudu ó-nia talentu. Asiste, esperansa boot nafatin ba artista rai-laran. Susesu nafatin iha imi-nia karreira iha arte no múzika. Husi imi mak sei halo mundu no Timor bele iha kores liután ho múzika ne'ebé imi iha. Asiste, ida-ne'e mak informasaun ba edisaun ohin loron nian. Keta haluha komen, like, share no subscribe. Ba asiste sira ne'ebé mak foin akompaña ami, akompaña nafatin GMN TV loroloron hodi hetan informasaun oin-oin husi ami-nia programa sira. Hakarak sai telespetadores ne'ebé matenek no kualidade, tenke akompaña beibeik kanál GMN TV. Hamutuk ita lori Timor ba mundu.